So guys, pini abang ke ning oi meme, si abang ke mekri ta jangring ason si mandalo ya. Inut arta arjun hek animsopi aphan, Rosmi Terangpi aphan labangso Dilip Rongphar pu abang cholangremdet pusi neli arjulong labangso news langlo daprang, lapen ke news langlo open lo, labangso news abang neli theklongpo amatsi labangso a-video abang neli monai thulo yo. Lasi chokche le tame pakeng duntha kadokave ta. Inut arta arjun hek animsopi aphan cholangremdet pute ilitum ta ning duk meme, ning ta jangji meme. Lapuson arta arjun hek mate lo charli arta lang pute alanglitum ke respect ta pining lapen therak therak ning lo charli osomar pulote. Amso ulta alangtum si hirjume hangdun nangpo, lason hingno kam klem pute si nangpo. Itum Karbi Anglong along anda chelarek thalang. Lapuson dambompo, kajutbompo. Lapuson Karbi Anglong ke. Keklem na keklem, apiso ave ma lo ho. Lason klem ta abang aphan life alang mendun. Lapu henlo ma ilitum Karbi Anglong ke chingthur thai ma. Hemprek le hem lut lut longpo lason pulote. Lasi itum Karbi Anglong ke an itum chepakeng poning si ason dopik lang pulo kaiketa nangthan than lamrik male. Lasi itum chokche dum do-an epakengpo lahai keng mekam. Ha keche atum klem anta melo keche atum klem male itum pudun bom dolang. Ako non abang ke ilitum thang Karbi hijan si jo. Lapuson, lapuson lo lapu ke. Ning duk pen lo, don atum labangso alam kardulong pen hedi. Alangtum ko-an pen kehelo class kevang kedam, ko-an keduk, ko-an kehelo pen class kevang kedam kevang kehelo gari ave motor ave ajoine pen alangli pen an duk lo. Animsopi ta bang hem si do pusi kardulong labangso neli news kethan pon ateng pulote hedi. Bang hem si dolo lapen he bang hem pen angko hem chevang pen angko bang hem chedam arni tangsi alangli abang ke laso animsopi abang ke phulo lapen ke laso monit tame laso monit aphansi solo bike thamthot pini tong ne. Labangso news kethan pon ateng pulote bus tham, bike tham pon thotlo lapen ke nipho bak do tho labangso theklongle, labangso animsopi aphan theklongle hedi. Amatsi lalo he yo. Lasi ko-an ta alangli ko-an kachinek ko-an ne pini cholangremdet sitame alangli abang ke cholangremdet voiphak sitame alangli abang ke apran sitame endetlo alangliphan. Jo, lapuson ilitum Karbi Anglong ta. Bang keche aso atum le keklem chenam kali ke yo. Ili Karbi hijan ta jo non an chetheklong dak lo ke. Ili Karbi hijan ta non an ta jo. Prai prai lang laso akam abang. Ansi si si paprang thubom lang bo laso akam abang ke he. Kepaphi kali paprang thubom lang pute ke pulo. Ning ta oi melo labangso video kelang pen an tame nening oi jin lasonsi thekdam longlo. Lapen ke non neli abang yo la brush kuru rang pulo non si adap prang lapu langroi netum arong ta inglong o an. Lasi non abang ke brush kuri pu pujalo yo. Thuplut pen vang philo. Madak langroi kung si do pujalo. Lasi isi abang ning oi melo guys. Labangso alam abang kardulong pen abang ke ning dukpik anlo. To tangte asitame langroi tame nangpaklang pon atum tame langroi abang lang tha de. Sitame ning oipik anlo labangso mo a-video abang monit atum tepik anlo bon tame nangtum aphan nangpaklang pu ajoine lo. Kadokave ta sharing non labangso video lasi. To pini video mo ane pojut chong nang lasi nangtum aphan langroi kung kung po sitame nangpaklang pon atum aphan langroi ajo hedi lalo yo. Lasi hedi kadokave ta ning oipik anlo labang nanglitum sitame labangso video jongsi langmesen langmesen mane langno dak sitame share non cha non labangso pachethang aphan itum ane bor-idun nangpo lalo yo. Alam abang ke, alam abang pulote langroi kung si do yo la, sona, langroi kung mahang simuli po brush ta chevan lo jalo yo. So amat neli adap prang hedi labangso news langlo, labangso news theklongpo amatsi labangso video abang neli angko neli abang ta reaction en thudetlo yo. Lasi nani chokche dode lele sitame diya tha lapen ke lalo yo comment abang ke teng neli no kadokave ta lalo yo. De ho ante back camera pen nanglangdun not kadokave ta de. Guys, so la nelitum langroi lo yo. Ke nelitum langroi mane la nelitum arong adung alangroi lo yo. Nelitum inglong, nelitum ta inglong o mati di lapu yo. Lasonsi dobom lo yo la. Pu-an hapu thane rong saidelo. Lapen abang lapu abang dolo. Dam abang dak lo. Dak pen nangpetpo, mahang chimur dam. thop thop apare kam klemlo guys, arthek saning thop pining ke. Lalo. Labangso video abang along ke ning ta oi meme an dokoklo guys, labangso video along. To tangte an nanglitum tame share pik not, share not an nanglitum jirpi jirpo do-an tame share lamo de. Lasi pini video abang ke dak le pajut kok na. Guys, nanglitum tame o-an ke labangso video share ingnon, o-an pen nanglitum tame jirpi jirpo do-an share ingnon labangso a video along. De, lasi hedi nanglitum tame korte ingjir tame o-an ke nanglitum ta share ingnon labangso video along. Lasi dome thangme, kurvangthu, next video chongthunga. Bye bye, tata.